ang mga lalaki ko niyan, araw mo dito rin, nag-ano na sinda ko niyan. Mm. Nagigibo na ng mga reasons. Para sa? Pag nag-abot, halimbawa, Yeah. maabot, ma-intriga kay misis. Yeah. Ano ta kulang ni? Hiling ko na si payslip mo. Yan. Ano ta kulang? Yeah. Siyempre, dapat ngunyan pa lang. Ngayon ka pa lang sa opisina. Okay, padumang ka pa lang sa sentro, ma-withdraw ka pa lang. Nag-iisip ka na. Nag-iisip ka ng Rason. reasons. Plan A, B, C, D, E, F, G dapat saan. Abot dyan, Z. Ay, abot yan, Z. Pag napasala ka dyan, Iyo. bakong Happy Mother's Yan, Day yan. yan. Maralayog ang plato sa inyo. Kaya siguraduhin po nindo sa mga lalaki dyan na pauruli na po. Siguraduhin lang na tamaan sa indong mga reasons, mga rason kung taano takulang, niya na dyan itong nagbayad baga ko katong paano pala si kinakakan ko duman sa kantin? Yan. Saro yan. Nagbabalong ka baga? Nagsasabi baga sa kuminsan si ano? Si Madi. Ayan, saro yan. Ano pa? May hulugan baga kung kinua si tamong tabaga. Yan. Ayan, dapat igwakin mga araw ka yan. Pero ang taon na yung tamong na yan, kopas na lang, inuhulugan mo pa. Puro na nga ni mancha. Binabayadan mo pa. Baka ibang tamong naman yung pighuhulog-hulugan mo. Yan. Umayos ka. Kaya dapat permiyan ano ka na dyan. Permi ka na dapat dyan daw sa mga bagay yan? niya. Plan B na to, si Tamong. Plan B na yan. Si Inot, may may pigbabayadan sa kantin. Si Kantin. Si Pandoa, Tamong. Yan. Ano pang mga pwedeng rason? Yan. Si ano kaya ngayon, nag-utang si Padi. Yan. Nasuldo pa sa nangay ka mo, mautang na ngayon sa imo. Tanong nga si Padi mo, mayong seldo. Tadayin mo na, tapadihon tayan, tapag nangangaipabuha kita, pinapautang man kita. O, di sige. Yeah. Tulo na. Ano pang mga rason na pwede? Kalakol niyan Ayun. Ano pang pwede? Si Hermana kaya ngayon, nagpigpadarang ko ta, nangangaipo ta, mabakal ning bagong urig, kasi urig, nagkagaradan, na ESF. Siyempre, mabuot ka naman ta. Ano nung kung i-chat ko? Yeah. Dahil mo na tamatong cellphone. Basta di ka na makiaram. Apat na. Apat na yan. Ano nga takulang ni? Una ko bagang ngayon, nag-13th month na ka mo. Yeah. Tadai pa. Isisay mo kayo nagmarites na naman. Si Katahid, iba man ang trabaho ko to sa trabaho ko. Kung nagtartang pinsinda, iba man ang trabaho ko to. Correct. Iba man bangya ko. Ay, imbal sa madurbag ako. Ito, si Pulterero to. So, iba man ka daw nakukuha. Iba man nakukuha. 13th month. Di ba para dahog-dahog sa mga... Iyo. Kaya iyan ang mga ano niyan, mga pwedeng mga rason. Yes. Kaya maging, ang iba ken, ikang barkadang sa IT, sa HR. Igwa. Pigpapakaray biga ano. Pigpapakaray si payslip. Si iti-take home, lang sana to. May nakasabi kan sa ko. May nakasabi kasi? Reliable source. Itago to sa pangarang. Pero makatakutan. Pero nakako ang ideya ka. Pwedeng gibuhon. Yan. Tanganing daing ribok. Siyempre, ano yan, ning kaipuhan. Permi kang handa pagpalaog ka na din sa araw. Yan. Lalo pag kulang talaga. Ano nga burot-burot ka? Yan. Dapat harayo pa lang. Ito bagang, ano muna, itong bugbugon mo na sa diri mo. Yan. At least yung pagpigbugbog mo sa diri mo, may kontrolado mo ang ulog. Yan. Pag si misis mo nagbugbog, medyo masakit. Hindi kontrolado. Nabugbog ako doon. O, imbis na ang gutang ka, huwag mo nasa na ano ka.